Ou te muai faatulou atu i le paia o lenei sauniga mamalu. I le susu o lau susuga i le Taitai o le sauniga, faapea le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua. Afio lau Afioga i Le Ao o le Malo o Samoa. Afifio a outou Afioga o Minisita o le Kapeneta ma outou faletua. Afio lau Afioga i le Faamasino Sili ma Faamasino o Faamasinoga Maualuga a Samoa. Afio lau Afioga i le Peresetene ma Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa o Samoa. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu o le Palemene o Samoa. Afio lau Afioga i le Taitai ma le Sui Taitai o le Itu Agai. Afifio le paia maualuga o Aiga na Lua, i paolo ma gafa na sausausema, o uo ma e masani ua potopoto mai i lenei taeao, e molimauina toe sauniga o le Afioga ia Faumuina Faaolatane Tiatia Liuga, a o Samoa ua potopoto, ia e faatalofa atu foi i le paia o le nofo a alo. Ua fano nei ata o le fetu na taifolau, ina ua faautu i tuafanua le tagi a le manulagi, ae ifo tonu toega o le malama i fale feausiga, fale maota ma malae suatia. Talofa, ua gau le lago o le vaa na faoafolau i Nuuuli, ina ua lalafo foe o le sa folau ae le i tuala mavae. Ua lagia ai nei maota e fia o aiga, aua ua pau le masina, ua mafuli le la, ua gasolosolo ao ma taape papa i le malae i Faleulu ma Nuuuli e faamemelo i ai le tausiga a Sauli Toga ma Salemuliaga. Ua taatiu foi ma matagi togaina le tupua i Savelu, Faleafa ma faavaevae o manu o le fatuaiga tausi a Safune ma Taulauniu. Tulouna le tuua o le Malo i le Afioga i le Faumuina, po o le Afioga ia Faaolotane. Tulouna le usuia o le Fono i le fetalaiga ia Tiatia, o le ituala mavae. O le upu moni, e lau i fetu le lagi, ae ua iloga lava fetu pupula ma fetu faatonufolau. E tele foi matamatagi, a ua iloga lava matagi o folauga sa faatonufolau ai le sa o Samoa. O le ala lea o le tulai atu i lenei taeao e fai ma fofoga o le tatou Malo, e faaleoina ai se molimau o le soifua tautua a le Afioga ia Faumuina Faaolotane Tiatia Liuga, ia ma e momoli atu ai foi le faafetai tele mo le avanoa ua maua e fai ai se molimau a le tatou Malo. E le tau toe faailo le maoae o talaaga o le soifua galue o lenei tamalii. O se fetu pupula ua lausilafia uma e Samoa ma le lalolagi atoa i lana tautua e ala i ana galuega faatino i Samoa nei faapea foi atunuu i fafo. E silia ma le 20 tausaga o avea ia ma sui faipule o le itumalo palota o Palauli le Falefa, ma o se tasi o sui iloga o le Palemene o Samoa. E pei ona faamauina i talaaga o le Palemene, na ulufale le Afioga ia Faumuina i le Palemene i le tausaga e 2001, i le Paeaiga Lona XIII. Na muai tofia ai lea o ia e avea ma Minisita o Galuega, Felauaiga ma Atinae Tetele o le Malo. I lana uluai lauga faataupou i lea lava tausaga, na ia faafetaia ai lona itumalo e tusa ai ma lo latou faatuatuaga na mafai ai ona seei i le nofoa o le itumalo i le Palemene o Samoa. I lea foi vaitau, na ia faaalia manino ai foi lona faanaunautaiga ina ia faalauliliuina le Faavae o Samoa i la tatou lava gagana, ona ua 39 tausaga o tau faalo ma feteenai lava le faaliliuina o le Faavae mai le gagana faa-Peretania i la tatou lava gagana. A o avea foi o ia ma Minisita o Galuega, e maoae foi ni suiga lelei sa ia faatinoina, e aofia ai le faaleleia o le malae vaalele i Faleolo, o le uafu faava o Malo i Matautu, o auala galue, o auala sima Uamea ma Apovai, atoa ai ma le faaooina atu o le suavai mama ma le eletise i aiga, faapea ai foi ma vaa mo le femalagaaiga a le atunuu, ma o nisi ia galuega iloga sa ia taimua ai a o avea ai ia ma Minisita o Galuega. Na toe pale mai le Afioga ia Faumuina Liuga i le tofi faipule a lona itumalo i le tausaga 2006, i le Paeaiga Lona XIV a le Palemene, ma toe tofia ai o ia e avea ma Minisita o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga. Sa tele sona sao i le faatautaiga o taaloga a le Pasefika i le tausaga 2007, lea sa talimalo ai Samoa. Ae le gata i lea, na ia tuufaatasia ai foi ni fuafuaga ma taiala o poloketi e tali atu ai i suiga o le tau. I le tausaga e 2009, na satia ai Samoa i le tsunami, ma sa ia taulamua ai foi i le talosagaina o ni fesoasoani o tupe, aua le faaleleia o maota ma laoa o aiga sa aafia ai, e aofia ai ma le toe totoina o laau ma le faaleleia o nofoaga e tapue ai le suavai taumafa o le atunuu. I le tausaga 2011, na toe pale mai ai foi le Afioga ia Faumuina Faaoletane Tiatia Liuga i le tofi o lona itumalo i le Palemene i le Paeaiga Lona XV. Na toe tofia ai foi lea o ia e avea ma Minisita o Tupe, ma sa gafa ai ma le lufilufiina o le tamaoaiga o le atunuu. O le vaitau foi lea, na faagasolo ai foi ni suiga tetele i le atunuu, e aofia ai le toe fausiaina lea o le malae vaalele i Faleolo, Faleolo International Airport, ma sa atagia ai i lea galuega i fausaga a le atunuu, e pei o mamanu faa-Samoa moni ma na tulaga ese mai ai i le Pasefika e pei ona tatou molimauina i lenei taimi. E tele foi nisi o tofiga taua a le Malo sa tauaveina e le Afioga ia Faumuina Faaoletane Tiatia Liuga i lana nofoaiga mulimuli i le Palemene. I le tausaga 2016 i le Paeaiga Lona XVI, sa avea ai o ia ma Sui Taitaifono o le Komiti o Tupe Faatatau a le Malo, le Finance and Expenditure Committee, ma sa tele ai foi lona sao i le atinaeina o Samoa, e le gata i totonu o le Malo faapea Ofisa Tumaoti o Pisinisi ma Ekalesia. O le Afioga ia Faumuina Liuga, o se tagata e toa le loto, ma e le fefe foi e faaalia sona finagalo. E le gata i totonu o le Palemene, e ala i lana Fonousu, a o totonu foi o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo sa ia tauaveina. O lona siufofoga malu ma ona uiga tausaafia, ua iloagofie ai ia, aemaise lava i taimi e faaalia ai sona finagalo i tai malu ma tai oooo. E tele matatia na ausia e le Afioga ia Faumuina Faaolotane Tietie Liuga, a o seei ai o ia i le Paeaiga e 4 o le Palemene. I le afua mai le tausaga 2001 seia oo mai le tausaga e 2021, aemaise lava i le tauaveina o ona tofiga faa-Minisita. Ae o lou talitonuga, o le matatia sili na ia ausia, o ona uiga tamalii ma le tausaafia, lea na tiu talaloa ai lona alofa i le atunuu e ala i ana galuega faatino, aemaise lava o lona tali atu i manaoga o le atunuu sa toomaga atu ia te ia mo se fesoasoani. E tuumalo nei le Afioga ia Faumuina Faaolotane Tietie Liuga, ua 20 tausaga o avea ma faipule o le Palemene. O lona uiga, o se tasi lenei o faipule iloga ma maoae lana tautua i totonu o le Palemene. Ua lava foi lona tomai ma le silafia i galuega faa-Palemene ma galuega faa-Minisita. Le paia e o Aiga na Lua, faapea Paolo ma Gafa, aemaise le nofo a alo. E le itiiti le agaga faafetai o le tatou Malo ona o le tautua matavela a le Afioga ia Faumuina Faaolotane Tietie Liuga i le Malo ma le atunuu. O la outou lupe na faalele, na faia mai le fuifui lea sa outou tiu ai ia Samoa ma le lalolagi atoa. O le tatalo a le tatou Malo, ia i ai pea le faamafanafanaga sili a le Atua i outou finagalo, ia outou maua ai le lototele ma le filemu, ma ia outou mautinoa foi, o le lagi o lo tatou nuu moni. Ia faapena foi ona pau se toa, ae tulai se toa e faaauauina galuega lelei sa faatinoina e le Afioga ia Faumuina Faaolotane Tiatia Liuga. Ia manuia lau susuga i le Taitai o le Sauniga, aemaise le aufaigaluega paia a le Atua, faapea foi Samoa ua potopoto, ia soifua ma ia manuia.